Ha'u hakarak husu husi Santu Padre nia vizita ne'e, mai ne'e hakarak fó bensaun mai ida atu fó isin-di'ak mai ha'u, mós halo moras di'ak, mós fó tulun ha'u-nia avó, tiu, tia sira. Ha'u hakarak hetan isin-di'ak no atu fó isin-di'ak ba ha'u-nia alin no ba ha'u-nia avó iha ne'e foho. Atu selamat Maromak ne'e faik-kedas ba ha'u-nia moras ho na'in sira. Liuhusi Santu Padre nia vizita ne'e, ha'u la husu buat barak, hakarak de'it buat di'ak nafatin ba ha'u-nia oan, saúde di'ak ba ha'u-nia oan, moras ho bem, rekupera lalais. Ha'u hakarak husu ba Amu Papa atu haraik hela bensaun ba ita banda ne'e, foin abortus, atu nune'e hetan bensaun no solo iha nia moris laran tomak ho bebé ida ne'ebé foin abortus. Ha'u hakarak haraik bensaun ba nia eskola di'ak lalais hodi fila ba hamutuk ho ami-nia irmaun para sira seluk ba eskola. Dezastre ne'ebé ha'u hetan, ha'u husu Sua Santidade nia bensaun, liu iha progresu kurativu sira. Ita-nia moras sira-ne'e, katuas moras, no moras, ba família sira-ne'e mak moras. I espesiál ba karik bele ba ha'u, ha'u-nia família liuliu, kotuk-oan ne'ebé mak agora hein loron para atu bele mai hamutuk ho ita iha mundu ida-ne'e. Ha'u husu ba Amu Papa para bele ha'u-nia oan mós saúde di'ak, ha'u-nia iha uma laran saúde di'ak hotu, ba nasaun iha Timor-Leste ne'e moris ho mate ho saúde di'ak hotu.